ателехәаԥшра аканал аҿы апроект «Амчра» аусура иацнаҵоит. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аԥсны аҳәынҭқарратә мазареи априватизациеи напхгара рыҭаразы аҳәынҭқарратә еилакы ааигәа ахада ҿыц даҭан. Априватизациатә процессқәа аекономика аҿиара иабанӡацхраауеи? Проблемақәас иҟоузеи? Урҭ ӡбашьас ирымоузеи? Хархәарада игылоу обиектқәа анаҩс ирлахьынҵахозеи? Еилаҳкаап абарҭи егьырҭ азҵаарақәеи рҭак. Ҳара ҳиҿцәажәоит аилак ахантәаҩы Беслан Кәыбраа. Беслан Сергеи-иԥа, шәара рацәак ҵуам, ҳтәыла аҳәынҭқарратә мазареи априватизациеи рзы аҳәынҭқарратә еилакы еиҳабыс шәаарҭеижьҭеи, ишԥаҟоу аҭагылазаашьа аилак аҿын, насгьы аусура шәанааи, раԥхьаӡа иргыланы иарбан проблемақәоу ишәыԥгылаз? Иҭабуп, ҳаилак аҟны аҭагылазаашьа иманшәалоуп, аус зуа рус рдыруеит, ҳәарада, издырқәо раҟаҵәҟьа ирацәоуп, иззымдыруа аҿаргьы ыҟоуп, аха са сахьахәаԥшыз ала, русқәа нарыгӡартә еиԥш уажәы аҭагылазаашьа ыҟоуп. Егьирахь ҳнапы злаку аус азыҳәан ауадаҩрақәа ацуп, ҳәарада, избанзар, аекономикатә ҭагылазаашьа иахьа Аԥсынтәыла, Аԥсынтәыла нҭыҵгьы иуадаҩуп. Убри аҟынтә, арендла иҟоу ҳнаплакқәа ианырзымшәо ыҟоуп, ианаамҭоу ашәахтә, уи адагьы априватизациахь инеихьоу уигьы обиектқәа уигьы ианырзымшәо аҭагылазаашьақәа ҳамоуп. Уажәы раԥхьаҟа иаҳзышьҭоу абриоуп. Уи, ҳәарада, астратегиа азҵаарақәа наҟ-наҟ абри априватизациа шыҟаҳҵо, егьиуа, ишымҩаԥааго, егьи уи даҽа зҵаароуп. Уи даараӡа иҵаулоу зҵаарақәоуп, аха адәахьы иаанхаз абри апроблема иахьеи уаҵәи зҳәаз еиԥш ҳазлацәажәо абри апроблема. Иахьатәи аамҭазы априватизациатә процесс аанкылоуп, иахьынӡаздыруа ала. Закәанла иаанкылоуп ҳәа ус аҭагылазаашьа ҳамаӡам, закәанла иаанкылоуп, аха уаанӡа иҟаз ақәҵарақәа, Кабинет министров, аминистрцәа реилазаареи жәлар реизара апарламент ирыдыркылаз ақәҵарақәа убри инаҳагӡоит. Уи ахыхь, ҿыц арзаҳалқәа ма ааԥхьарақәа ҳаманы, уахь аиҳабыра рахь ҳкылсыртә еиԥш, уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Убригьы зыхҟьо аекономика аԥсҭазаара маҷк-маҷк акәӡам иӷәӷәаны рҽаанкыланы иҟоуп. Убри зегьы еидҳәалоуп. Убриоуп, сара убрахь исырхоит амзызы аганахьала уҳәозар. Егьырҭ сызҵаарақәа рахь сиасаанӡа еилыскаар сҭахын, аамҭак азын имҩаԥган аинвентаризациа. Иахьазы ишәымоума аҳәынҭқарратә мазара иаҵанакуа обиектқәа зегьы рреестр шьақәыргыланы? Уи зҵаара бзиоуп даараӡа, ари ихадароу зҵаароуп, абри ҳусура аҟны ихадароу зҵаароуп. Убри ареестр, ԥсышәала иуҳәозар, асиа, зегьы ахьҭагало, ҳмазара ахьҭагало, ареспублика агана иаҵанакуа уи хазы, аҭыԥантәи амазара, уи аҭыԥантәи аиҳабыра уаҟаҵәҟьа иҟарҵароуп убри аҩыза ареестр. Аположение абра саԥхьа ишьҭоуп, ишыҟаҵатәу абри ареестр. Хынтә саԥхьахьеит, сгәы шьҭнахӡом уанаԥхьалак, избанзар, убасҟак аусура ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп. Хәыҷы-хәыҷла аҟаҵара иаҿуп. Хәыҷы-хәыҷла аҟаҵара иаҿуп. Уи иаҳараӡак аиҵахара зҳамоу абриоуп, аԥара аҭахуп, избанзар, уа БТИ аус ауроуп, уа аинвентаризациа аныҟарҵо, иара атехника аганахьала ишыҟоу аобиект аҭагылазаашьа зегьы абри арахь ақьаад ахь иаргатәуп. Уи зегьы ԥарада-шьарада аҟаҵара цәгьахеит, аха егьа ус иҟазаргьы уи ҳа ҳазҿлымҳауп. Иаҳҳәап, ареестр иҭамгалаӡакәа обиект априватизациахь иаҳзықәыргылаӡом, арендахьгьы иаҳзықәыргылаӡом. Ҟаҵашьа ҳамаӡам. Усура шьаҭас иамоу ауп уҳәар ауеит. Ҳусурҭа шьаҭас убри иамоуп. Аха иахьа уажәраанӡа нас убри аԥара азыҳәаноума изышьақәыргыламыз убри асиа? Еиҳараӡак сара излазбо ала аԥара азыҳәаноуп, еиҳараӡак. Аԥара азыҳәаноуп, аха егьа ус иҟазаргьы, ари аиҿкааратә моментқәагьы ыҟами, уигьы ҳақәыӷәӷәоит, уигьы аиҳабыра, аҭыԥантәи аиҳабырагьы срацәажәахьеит, уигьы ҳақәыӷәӷәоит, уигьы наҳагӡап ҳәа агәаанагара сымоуп. Аха убри азҵаара са сзыҳәан ихадоу зҵааран иқәгылоит, ижәызбоит сара. Аха убри асиа ыҟаӡамкәа аус руан, абри иабанӡаиашаз? Иаахҵәаны иуҳәозар, ишиашоу асиа ыҟазар акәын. Аха егьа ус иҟазаргьы, обиект аҟны аусура ианалагалак, еиҿкааны асиа иҭаргалон. Уи азыҳәан иуҳәар залшаӡом, асиа иҭамгалаӡакәа даҽакала изныҟәоит ҳәа, уи аҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Аха уи ҳа ҳусуроуп, иҟаҳҵароуп. Уи шықәсык ала ҳзыҟаҵом, ҩышықәсала, уи асиагьы аҽаԥсахуеит, обиектқәак асиа ианыҵуеит, егьи ианаҳҭеилак ашьҭахьоума, егьиума, ҽа обиект ҿыцқәа ҟалоит, уи асиа иҭагалалароуп, уи есымза, есымша, есышықәса иҟаҵатәу усуп. Нас уажәы ареспубликатәи амуниципалтә мазара ҳәа иҟоуп. Убарҭ ирыҵанакуа обиектқәа априватизациа рзуразы иарбан мҩақәоу иҟоу? Аҭыԥантәи аиҳабыра роуп изыӡбо. Уи ҳара иҳарҭоит, адырра ҳарҭоит, абас, абас, есымза ҳзаарышьҭуеит аҭыԥантәи аҟәшақәа, априватизациа аҟәшақәа иҳаӡбаз абасоуп, абри аҩыза обиектқәа аҭыԥантәи иҟаз, абас, абас, априватизациахь идәықәҳҵеит, ма арендахь идәықәҳҵеит ҳәа. Ҳара, дареи ҳареи абри ауп аимадарас иҳамоу. Ус ҳрыцхраауеит, консультациак рҭахума, џьара ҳажәак рҭахызар, аха закәанла аҭыԥантәи аиҳабыра азакәан ала, уи аҭыԥантәи аиҳабыра роуп изыӡбо. Уи амуниципалтәқәа. Агьи иааидкыланы априватизациа аҟаҵаразын иарбан мҩақәоу иҟоу, аконкурстә шьаҭа, аукцион? Априватизациа аҟаҵаразы, ишәҳәаз еилыскааит, азакәан, априватизациа азакәан рыдыркылахьеит 2016 шықәса рзыҳәан, абра саԥхьа ишьҭоуп. Убри азакәан ҳацныҟәароуп. Азакәан иаҳәоит, иарбан обиектқәа априватизациахь инаугар амуа. Уи ус акәзар иҟалаӡом. Агьырахьы, уаанӡа иҟан, априватизациахь икылугар ауеит хаҭала, иаҳҳәап, уажәы инвесторк даан, абригьы, абригьы обиект сҭахуп, исышәҭ, абригьы, абригьы аҭагылазаашьа ҟасҵоит, абасҟак сшәоит, егьиуеит ҳәа, уи аминистрцәа реилазаарахь икылыргон, нас апарламент ахь икылыргон, уаҟа иарбан иара абри ауаҩ ишитәхо. Уажәтәи азакәан аҟны ус иҟаӡам. Уажәтәи азакәан аҟны аконкурс ыҟазароуп, уаҳагьы ԥсыхәа амаӡам. Мамзаргьы аукцион. Мамзаргьы аукцион. Ма аконкурс ыҟазароуп. Аконкурс аҟны ҩыџьа рхала дырхәроуп. Аӡәы имацара даныҟала, аконкурс мҩаԥгахаӡом. Ҩыџьа рхала рхәны. Ма хҩык, ус ами? Ма ҩыџьа, ну, нас еиҳаны. Уи аконкурс агазеҭ аҟны иркьыԥхьроуп. Иаартуп, иаарту конкурсуп, ҳәарада, агазеҭ аҟны иаҳкьаԥхьуеит, абригьы, абригьы обиект, абригьы, абригьы амза, абригьы, абригьы амш азы аконкурс ҟалоит ҳәа, мызкы ҳәа соуп, сеиламсозар, мызкы аҟара акәхап, уи наҟ иҳадаҳкылоит арзаҳалқәа, абри арзаҳалқәа анҳадаҳкылалак, конкурс ҟаҳҵоит, акомиссиа ҳамоуп, дара ирҭаху ргәаанагара апакет иҭаҵаны, аконверт иҭаҵаны иаҳзаарышьҭуеит, иҳадаҳкылоит официалла, уи аҽны, аконкурс аҽны ихҳартлоит еиҳа иҳадызгало аҭагылазаашьа бзиақәа, аҭагылазаашьа бзиас иҟоуп еиҳа зшәо, уи еиҳа пату иқәаҳҵоит ҳәарада, убыс, нас уи протоколла иҳариашоит, уи нас идәықәаҳҵоит. Зегьы рзын аԥҟарақәа еиԥшуп, хымԥада. Зегьы рзы еиԥшуп. Уа льгота ҳәа акгьы ыҟаӡам, зегьы рзы еиԥшуп. Доусы иус иара идыруазароуп. Уажәы априватизациа ззыруа обиект ахә шԥақәышәҵо, абри аџьармыкьатә, шьаҭас ижәгои убысҟан, аџьармыкьатә ахәқәа роума, мамзаргьы даҽакуп? Аџьармыкьатә ахә, ҳәарада, даараӡа акрызҵазкуа усуп, аха ахә ақәызҵо ҳа ҳакәӡам. Ахә ақәызҵо акомиссиа ыҟоуп, уи наплакқәа ыҟоуп. Аԥсынтәыла урҭ алицензиа рымоуп, оценочная, значит, организациа ҳәа урысшәала уҳәозар, ахә ақәызҵо анаплакы. Урҭ ҳара азаказ раҳҭоит. Шәеимадоуп. Ҳаимадоуп, ҳәарада, аҩыза адырра раҳҭоит, азаказ, абригь, абригь обиект аҟны абас ахә шәшьа ҳәа. Ха дара ахә иақәырҵо уи иаанагаӡом. Ҳара ҵаҟа ҳалбаар ауӡом, аха иацҳҵар азин ҳамоуп, ҳәарада, ҳара ҳтәыгьы, ҳгәаанагарагьы иацҳҵар азин ҳамоуп. Уигьы аџьармыкьоу аҭагылазаашьа шыҟоу ҳахәаԥшроуп. Уаанӡа иҟан априватизациазы афонд, иахьа ус ауама убри? Иахьагьы иҟоуп априватизациа афонд, аха уажәра априватизациатә фонд, аха исҳәарц исҭаху убри ауп. Сара излазбо ала, абри априватизациа, обиектқәа рыҭира, арендала рыҭира, убри хәыҷык абыржәы, аҵыхәтәантәи аамҭаны ихьысҳазшәа избоит, избанзар абри аекономика аҭагылазаашьа акәхап, убри иахарасҵоит сара. Уажәы адунеи аҟынгьы иҟоу жәбоит, зехьынџьара иаанкылашәа иҟоуп абри апроцессқәа, аекономика апроцессқәа. Убри аҟынтәи априватизационный фонд ҳәа изышьҭоу афонд аҟны усҟак алагала маҷуп. Ишәҭиуа обиектқәа рыхәԥса 50% уахь ицоит, 50% абиуџьет ахь ицоит, аҳәынҭқарратә биуџьет. Аха нас убыс шакәугьы имаҷуп. Имаҷуп, имаҷуп, ҳәарада, сынтәатәиала имаҷуп. Уи адагьы, уи акәым, абри априватизациа аганахьала иҭанагало абиуџьет ахьоума, нас абри арендала ашәахтәқәа иҭанагалогьы сынтәа имаҷуп. Иаҳҳәап, ҵыԥх 80 миллион рҟынӡа азгьы, сынтәа иҟаз 18 миллион ракәын. Уи адагь саҭамыз, шәа ишыжәдыруа еиԥш, аминистрцәа реилазаараҟны ақәҵара рыдыркылеит хымзы, апрель, маи, ииун мза абри ашәахтәқәа, арендала иҟоу ашәахтәқәа ԥырхырц азыҳәан, избанзар аԥсшьацәа ыҟамызт, аҭагылазаашьа уадаҩын. Уи сынтәа нас, уи зегьы еицырдыруа амзызқәа ирыхҟьоит, аха уаанӡа егьырҭ ашықәсқәа рзыҳәан аҭагылазаашьа шԥаҟаз, убри ибиуџьеттәым афонд, нас шәара уажәоуп аусура шәаналагаз, аха иҭышәҵаахьазар аҭагылазаашьа, аус шԥауаз, нас уа иҭанагалоз аԥарақәа абеихыршоз иаҳхысыз ашықәсқәа? Сара уажәы 14 шықәса инаркны уажәраанӡа иҟоу аҭагылазаашьа са исыздырӡом априватизационный фонд аҟны, исыздырам. Аха сара уаанӡа министр финансов саныҟаз, усҟан издыруан, азҿлымҳарагьы асҭон, избанзар уи ҳаргьы иаҳбон аԥара аус шауаз. Ҳәарада, имаҷӡамкәа анаплакқәа ҳрыцхрааит усҟан, аха уи априватизационный фонд Аԥсны Ахада иқәҵаралоуп ишныху. Усҟан ирацәаны обиектқәагьы ҳрыцхрааит, абизнесгьы ҳрыцхрааит, издыруеит, ирацәаны ицәгьамкәа иҟан. Ицәгьамкәа иҟан, аха ҷыдарас иамоу убриоуп, априватизационный фонд хықәкыла сазгәаанагара убыс иҟоуп, еиҳараӡак абизнес иацхраароуп. Сара ус агәаанагара сымоуп, избанзар абизнес аныҟамла, анаплакқәа аҿиара анырмоу, ари ҳазлацәажәо усгьы ҟалаӡом, абиуџьетгьы ахыхәара иоуӡом. Иахьа иҭоу, априватизационный фонд иҭоу 5 миллионк роуп. 5 миллионк рыла зҵааракгьы узыӡбаӡом. Уаанӡа иҟаз, шаҟа ыҟаз, шаҟа нырхыз ҵыԥх, сара макьана еилкааны исымам, аха ус азҵаара ыҟами, азҵаара шәҭиуазар, ус акәзар, ажәлар убригьы ираҳарц рҭахуп. Сара еилыскаауеит, ҳәарада, ҳара иахьа ҳшеибабаз еиԥш иҵегь ҳаибабозар акәхап, ҳәарада, еилыскаауеит ишыҟоу. Аха нас ус анакәха, убри шԥеилкаатәу? 5 миллионк уи маҷуп ҳәа сыҟоуп, ахылаԥшра ԥсыҽзар ҟаларын ус анакәха. Ахылаԥшра, саҭамыз, Асҭанда, ахылаԥшра ҳара ҳкомитет ахантәаҩы уа далаӡам, аминистр финансовгьы уа далаӡам, иахьынӡаздыруа, уи уаҟаҵәҟьа Аԥсны Ахада, нас уа ирымоуп комиссиа, убырҭ роуп иаҿу. Аха азҵаара, аилкаара ишнырхыз, ишыҟалаз уи. Иара априватизациа азы азакәан инақәыршәаны иарбан обиектқәоу априватизациа зур ҟало, иарбану изур ҟамло, иаҳҳәап, аҭоурыхтә, культуратә баҟақәа, нас еиҭа иҟоуп обиектқәак, урҭ урылакьысыр ҟалаӡом иахьынӡаздыруа ала. Иззур ҟало аасҭа иззур ҟамло ҳалацәажәар еиҳа, нас уахь ҳкылнагоит. Иззур ҟамло, шәара ишышәҳәаз еиԥш, акультуратә баҟақәа, адинхаҵара иадҳәало баҟақәа, иҟалаӡом ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа, абри аҵарадырра иаҵанакуа обиектқәа, урҭ, ҳәарада, урылакьысыр ҟалаӡом, анаука иадҳәало обиектқәа урылакьысыр ҟалаӡом, аихамҩа ҟалаӡом, амашьынамҩа ҟалаӡом, зҳәаз еиԥш, абри атәылахьчара иадҳәало обиектқәа, уигьы ҟалаӡом, ателевидение абри шәара шәеимадара еиҿызкаауа уигьы ҟалаӡом. Зҳәаз еиԥш, абас еиуеиԥшым обиектқәа иҟамло аҳәынҭқарра агәабзиарахьчараҟны, аҳәынҭқарра стратегиа змоу, ҵак ду змоу аҳәынҭқарра азыҳәан урҭ рылакьысыр ҟалаӡом. Егьирахь, асиа иҭаагало ареестр аҟны иҟоу, урҭ мап аӡәгьы икӡом, уҩыза аҭагылазаашьа ҳаур, ҳәарада, априватизациа ахь иқәҳаргылон. Шәара ԥышәа ду змоу аҳәынҭқарратә усзуҩуп, абрагьы шәгәаанагара еилыскаар сҭахын. Абри априватизациатә процесс аиҿкаараҿы иахьазыҳәаны аҳәынҭқарратә интересқәа ишахәҭоу ихьчома? Аҳәынҭқарратә интересқәа, ҳәарада, ахьчара уи ҳара ҳуалуп, иара аҳәынҭқарра, ҳара аҳәынҭқарра аганахьала адҵа змоу уи аганахь ҳа ҳкомитетуп, ҳәарада, иаҳуалуп, Иахьынӡаҳалшо, уажәраанӡа исҳәан еиԥш, ари аинтересқәа ҳахьчоит. Шьоукы ирҳәар ауеит, абри имаҷуп ахә. Иҟоуп усгьы ацәажәарақәа ами, ма аренда имаҷуп, егьиуп ҳәа, усгьы уҳәар ауеит, ҳәарада. Аха ара рыцҳарас иҟалаз убри ауп, уеизгьы-уеизгьы абри априватизациа зҭаху, ма аренда зҭаху ҳәа абас еишьҭагыланы араҟаҵәҟьа ашә илагылаӡам. Избан изыхҟьо уи? Изыхҟьо аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа. Иара абри аобиектқәа априватизациахь икылаҳго дара рҭагылазаашьа, уаҟаҵәҟьа ицәырҵуа акәамаҵамақәа, азакәан иадҳәалам акәамаҵамақәа, уигьы ҳамдыруеи, уигьы ҳҳәароуп ус ҳаналага. Ауаҩы априватизациа иаҳҭап ҳәа асиа ҟаҵаны ицәыраагоит, аха аобиект аҟны ҳаннеилак, инвестор дҳаманы ҳаннеилак, аӡә даацәырҵыр ауеит, ба бара сара иаанкыланы исымоуп. Абра сахылаԥшуеит 25 шықәса, џьабаа збеит Аԥсынтәыла азыҳәан ҳәа уеиҳәоит. Уигьы уиацәажәароуп, егьигьы уиацәажәароуп, арҭ еибаурбароуп. Сҳәаз еиԥш, абри аҩыза кәамаҵамоуп, ари Аԥсынтәыла иҟоу ҭагылазаашьахеит. Аха азакәан ахьгьы узырхом, ари аҩыза аҿырԥшыгьы џьара иҟоуп ҳәа сыздырам, са исыздырам. Аха еилыргашьак амазароуп. Еилыргашьак амазароуп, абригьы еилҳаргароуп, хәыҷы-хәыҷла абригьы аҭыԥ аҟны инаҳгароуп. Уи аҳәынҭқарра аҽарӷәӷәароуп, уи аҳәынҭқарра абри аганахьала ишаҭаху ақәҵарақәа рыдыркылар акәхоит уаҳа. Ирацәоума априватизациа зызуу аобиектқәа? Ирацәоуп, 200 инареиҳаны иҟоуп. Абри ашықәс аҩныҵҟа акәым, зынӡаск иааидкылан. 35 рҟынӡа арендала иҟоуп иахьатәи аамҭазы. Аобиектқәа арендала иҟоуп. Уажә иаҳҳәап, дааит аинвестор, иҭахуп аԥара алаигаларц, обиектк априватизациа азиурц. Ишәымоума идыжәгалаша? Уи азыҳәан ҳбеиаӡам. Абас уажәраанӡа исҳәан еиԥш, абас абри аԥсуа ҳәа сҳәар иашаӡам, абри аҭыԥантәи акәамаҵамақәа змам даараӡа имаҷуп. Абри ҳазнеишьоума, ҳазнеишьоуп. Шәызҿу, иаҳҳәап, иаанкыланы имоуп ауаҩы обиект, иаргьы ихы изархәом, даҽаӡәгьы ииҭом. Уи сара исҳәарадагь зегьы идыруа усуп. Сара уаанӡа аус анызуаз, уаанӡа, иаҳҳәап, уи аҩыза аҿырԥштәқәа здыруан, иаҳҳәап, аинвестор даауан, аха нас ҳзеиқәшәаӡомызт. Уигьы ыҟоуп, уигьы ыҟоуп. Убри иаҳҳәап, обиект абри сара истәуп, иааныскылеит, 25 шықәса ҵуеит зҳәо ауаҩы документла деиқәшәома? Акымзаракы. Нас измам акгьы змам ыҟоуп, ус измақәоугьы ыҟоуп. Нас убри имхра уадаҩхама, иҟалазеи, закәанла? Уи уадаҩхеит, ааи, иуадаҩуп, иуадаҩуп, иуадаҩуп. Иахьа ҳаилазаара аҟны аӡәи-аӡәи ҳаицәажәара уадаҩхеит. Аӡәи-аӡәи апату иақәҵарагьы ауадаҩрақәа ацланы иҟалеит. Уи ҳаԥсуарагьы иҵнашәаауа иалагеит уи аҩыза. Закәанла уазнеины, закәанла имухыр, иҟаиҵои? Агәынамӡара ҟалоит. Агәынамӡара даҽаӡәы азцәырҵуеит. Аҳәынҭқарреи ауааи ҭыӡшәа рылҵуеит, аилибамкаара ҟалоит. Уи иҟалац Аԥсынтәыла. Убри ауп иҟало. Уи ҳҭахӡам. Аха егьа ус иҟазаргьы, аҳәынҭқар хәыҷы-хәыҷла, маҷ-маҷла, есымша иара иус, аҳәынҭқар анысҳәо, актәи иахагыла акәзар, аҳәынҭқар анысҳәо, амчроуп сара исҳәо, имчра ирӷәӷәалароуп. Уи азыҳәан амчра ирӷәӷәалароуп. Амчра анымирӷәӷәа, акгьы алӡом. Аренда шәаналацәажәа, абри арендаторцәа иҟоуп аҳәынҭқар аҿаԥхьа ауал зқәу шықәсыла. Убырҭ ирыԥсыхәоу, иабанӡарықәу, урҭ рганахьала санкциақәа ҳәа акрыҟоума? Ус акәзаргьы, ас акәзаргьы, аиқәшаҳаҭра ҟаҵаны арендатор аусура даналага, уи нас џьабаақәа ибоит, акгьы, харџьқәак имоуп, акгьы, зны деиԥҟьар ауеит, зны сара ус убри аҩыза ҭагылазаашьа ҟасҵеит, иахьала зегьы сырԥыларц сҭахуп, аԥыларақәа цоит, зегьы срацәажәоит, абра иааны абас ҳшеидтәалоу еиԥш абас ҳаиҿатәаны ҳцәажәоит, дара рқьаадқәа срыхәаԥшуеит, рцифрақәа, зҳәаз еиԥш, абри иҭҵааны, аиҵахара ахьыҟоу ашықәс нҵәаанӡа аҳәара рысҭоит, даргьы сеилиркаауеит ҳәа агәаанагара сымоуп, русқәа дырманшәаларц. Уажәраанӡа исымҳәеи, хымз уаҟаҵәҟьа шәахтәқәа рхаҳхит, уигьы нас ибзианы ирыдыркылеит. Уажәы аӡәык-ҩыџьакы абра сааижьҭеи иаларгалахьеит ршәахтәқәа, уигьы факт бзиоуп ҳәа убас иазысыԥхьаӡоит. Уеизгьы-уеизгьы мап кны, ҳацәажәара рҭахымкәа, ҳа ҳтәуп ҳәа иҳамаркуа, ари ақәшаҳаҭра иҟаҳҵаз, уи уаанӡа иҟаз, уи иахамыҵгыло ус макьаназ уаҩ дызбом сара сзацәшәо рганахьала. Сара агәра ганы соуп, маҷ-маҷла, шьаҿа-шьаҿала ари аус ҳарӷәӷәоит, инаҳагӡоит ҳәа. Абас, сара еиҭах сазыгьежьуеит. Абри зегьы аекономика аҭагылазаашьа мацара акәӡам изыхҟьо. Ари зегь зыхҟьо аҳәынҭқарра аԥсыҽра ианалагалак, урҭгьы ҽакала иахәаԥшуа иалагоит. Аҳәынҭқарра иӷәӷәаны ианыҟоу, амчрақәа ӷәӷәаны ианыҟоу, алеишәа, азеиԥш леишәа аныҟоу аҳәынҭқарра аҟны, абри арендатор аиқәшаҳаҭра инапы аҵаҩы абра данааилакгьы, абра сааганы, абри са сыдрымҵандаз, мамзар аиқәшаҳаҭра хдырбгалар, зегь сымырхуеит, абас иҟалоит ҳәа, усҟаны ҽакала иаргьы игәаанагара ҽакала иҟалоит. Ари зегьы еидҳәалоуп. Приватизациазы азакәан ишаҳәо ала, обиект приватизациа азызуа, нас ианеилаӡо, ма зныкала аԥара ишәар илшоит, мамзаргьы фымз ирылагӡаны еихша-еихшаны, нас иаазхәо аԥара ишәар илшоит. Шәара шәышԥахәаԥшуеи, иахьатәи ҳҭагылазаашьа азыҳәан фымз ҳҳәап, аамҭа маҷӡами? Хәыҷык ирԥсыҽзар абри аԥҟара? Иҭабуп азҵаара азыҳәан, иашоуп, ҳәарада, уа фымз ҳәа арбоуп азакәан аҟны. Уажәраанӡа ҳазлацәажәоз азакәан аҟны, аха иҟоуп обиектқәа, абри фымз рыҽҭагӡаны ирзыҟамҵеит, ирзымшәеит иара ахә. Убри аҟынтәи убырҭгьы саргьы аимадара ҟаҳҵеит, аицәажәарақәа ҳамоуп, сара ааԥхьара ҟасҵеит аминистрцәа реилазаара ахь азин ҳарҭарц, даҽа фымз ацаҳҵарц. Абри аҿҳәара иҟоу даҽа фымз ацҵаны, даргьы маҷӡак асевгаф рыҭаны абри аусқәа нарыгӡарц. Сахьрацәажәо ибзианы ирыдыркылазшәа збоит, уеизгьы-уеизгьы ас ҳанрызныҟәа, бзиала ҳанрызныҟәа, даргьы агәаанагара сымоуп ихаҵгылап ҳәа. Уажәы адырра сырҭеит иахьагьы аӡәы ихәҭаалеиҵеит, имаз ауал ишәеит ҳәа абас адырра сырҭеит. Уи ииашоу мҩоуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Аҭагылазаашьа иаахҵәаны иманшәалаӡам. Маншәалаӡам. Аҭелгьы иззасит, Урыстәылантәи уа измаз, измақәоугьы иззасуеит. Уаҟаҵәҟьагьы рҭагылазаашьа маншәалаӡам, дара ишырҭаху ус иҟалом, убри азыҳәан ацхыраара иаҳәоит. Ацхыраара уанаҳәо, уаанӡа уи аус иуазгьы, иусқәа неигӡозгьы, ари дааит араҟаҵәҟьа аԥара алеиҵеит, егьи зҳәаз еиԥш, хәыҷык ҳаргьы ҳаихаҵгылар агьамаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Убри инамаданы сшәазҵаар сҭахуп, абри априватизациатә еиқәышаҳаҭрақәа, сделкақәа ҳәа изышьҭоу, аҳәаанырцәтәи атәылауаагьы рылахәхар, аҳәаанырцәтәи аусҭкылаҩцәа рылахәхарц рҭахуп. Сара уи даараӡа ибзиоуп ҳәа сахәаԥшуеит, избанзар аԥара атәым ҳәынҭқарра аҟынтә иааргоит. Уи акы даараӡа акрызҵазкуа усуп ҳәа. Ара аусурҭақәа ҳауаажәлар рзыҳәан иаадыртуеит. Уигьы акрызҵазкуа усуп, уигьы ашәахтәқәа ршәоит. Уи азамана атәым ҳәынҭқарра шаҟа аԥара ҳзааго, ҳа ҳзыҳәан, ҳаекономика, ҳаԥсуа економика азыҳәан уи акрызҵазкуа усуп. Приватизациазы азакәан аҟны иарбоуп урҭ азин рымоуп ҳәа, аҳәаанырцәтәи атәылауаа, Аԥснытәи атәылауаа раҟара азин рымоуп приватизациазтә усмҩаԥгатәқәа рхы рыладырхәырц. Аха убарҭ рзыҳәан абри ҳа ҳаҳәынҭқарра аинтересқәа џьара нас ԥықәслар акы рмоурц, џьара ԥкрақәа ҳәа акагьы ыҟаӡами? Урҭ, иаҳҳәап, аполитика аганахьала азинқәа акагьы роуӡом. Аполитика азинқәа акагьы рымаӡам. Дара азинс ирымоу аекономика аганахьала аԥара ааганы абри обиект дыргылома, еиҭашьақәдыргылома, убри аҟынтәи абри ироуа ахашәала рхы иадырхәоит, ҳәарада, уи дара иртәуп, аха арахь аҳәынҭқарра иаҭаху, аҳәынҭқарра иаҭаху аларгалоит, уи адагьы ашәахтәқәа ршәоит, егьырҭ ашәахтәқәагьы ами, уи ашәахтәқәа ршәоит, арендла иаргозар арендла шәахтәгьы ршәоит. Уи азыҳәан ҳара иаҳԥырхагоу ҳәа акгьы збаӡом араҟаҵәҟьа, азакәангьы уҩыза цәырнамгаӡеит, абарҭ дара ҷыдала ԥынгылақәак раҳҭартә еиԥш убри рзы азакәан иарбаӡам. Уи ҳара аинвесторцәа, ишԥасҳәари, пату рықәҵаны иныҟәаҳгароуп, зны-зынла уи салацәажәар сҭахым, аха есымша ацәгьа уҳәар иашам, аха шьоук ицәгьаны ҳрызныҟәақәеит, уи дара ираҳауеит, ара интернет ыҟоуп, ара Аинвестор ишәарҭадара, ишәарҭадара даараӡа фактор дууп, фактор дууп ари аус аҿы. Акрынаҵадақәоит. Аинвестор ишәарҭадара мацара акәым, ашәарҭадара ҳа ҳзыҳәангьы, ашәарҭадара абра аҩныҵҟа даара акраҵанакуеит акриминогентә ситуациа, раԥхьаӡа иргылан дара рзыҳәаны акриминогентә ситуациа. Уи дара ирбо, дара ираҳауеит, дара ҭелла иаҳзаасуеит, уи ас изыҟалеи, ари ишԥаҟалеи, егьи даараӡа азҿлымҳара ӷәӷәаны иарҭоит. Убри аҟынтәи аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ҳҭагылазаашьақәа усҟак иҽеиӡамызт, убри ауп сара уигьы мзызс иасҭоит, абри аинвесторцәа ус ирлас-ирлас, Ишәоит аԥара, ишәоит, алагалара, иаахҵәаны иуҳәозар ишәоит. Уи еилкаатәуп. Ну, сара иахьа аминистр, аҩныҵҟатәи аминистр ҷкәыноуп, ҿыц иарҭазы, аб ду ихылҵыз иоуп, ашьҭра ду змоу иоуп, даараӡа сиқәгәыӷуеит, иҩызцәа иара рҽеидкыланы русушьа сгәаԥхоит, нас ауаҩы, аҷкәынцәа ас аусура ианалага, ҳаргьы аморалтә поддержка раҳҭап, аморалтә цхыраара раҳҭап иҟалозар. Ус акгьы ҳазрыцымхрааргьы, шәеиха бааԥс ҳҳәап, абас еиҳа ииашоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Азакәан зегьы еицырзеиԥшзароуп, хымԥада. Ҳәарада, убри аныҟамла, иуадаҩхар ҟалап, ҳәарада, азакәан ашьақәыргылара. Ҳәарада. Хәыҷык уажә ҳтема ҳацәхьаҵуазаргьы ҟалап, аха нас азакәанда ԥсыхәа зегьы ҳамаӡам. Еимадоуп. Зегьы, уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Атәылаҟны асоциалтә ҭагылазаашьа, аекономикатә ҭагылазаашьа, акриминогентә ҭагылазаашьа, адоуҳатә зҵаарақәа ԥхьаҟа ицо, абри зегьы џьарак ианыҟала, ибзианы ианыҟала, нас аинвесторгьы иаҳа игәы ацԥыҳәоит, егьиуеит. Беслан Сергеи-иԥа, обиект аазхәои аҳәынҭқарреи шԥеилаӡо, нас ишԥаҟаз уаанӡа ахылаԥшра убри обиект аазхәаз, анаҩс ихы ишаирхәоз, аиқәышаҳаҭраҿын иарбаз аԥҟарақәа зегьы рынагӡара, убри азҵаарагьы ҳалацәажәар сҭахын, нас шәара ааигәоуп шәанарҭаз, хымԥада, уаанӡа ишԥаҟаз, нас убри аус хылаԥшрас иашәҭои? Ҳәарада, априватизациа апроцесс аҟны даараӡа акрызҵазкуа усуп аиқәшаҳаҭра. Аиқәшаҳаҭра аҟны зегьы рбазароуп, абри иаазхәаз, обиект аазхәаз, ихахьы ииго аусқәа, уи ашәахтә ишәеит, уи ахә ишәеит, аха уи адагьы шаҟа амал ашьала алаиҵо, аамҭала аҿҳәарас ииго, абри зегьы анышьақәиргыло, нас абри аобиект ихы шԥаирхәо, ишыҟаз еиԥш акурорт аганахьала ихы иаирхәома, ма даҽа уск ааиртуама, абри зегьы аиқәшаҳаҭра аҟны иҟазароуп. Аиқәшаҳаҭра анеилеига, усҟан ҳаргьы азинс иҳамоу абри акызаҵәык ауп, аиқәшаҳаҭра мап ацәаҳкуеит, судла, асуд ақәҵара рыдыркылароуп, абри аиқәшаҳаҭра шьҭа аус ауӡом ҳәан, абас аиқәшаҳаҭра аԥырхра рыдыркылоит. Аха уаанӡа имырхуеит, ажәакала. Усоуп ишыҟало. Аха ҳара уаанӡа анеирагьы ҳҭахӡам, избанзар априватизациахь ианкылаҳга абри ахә анишәа, ҳара иаҳҭахуп иуалԥшьақәа аҵыхәтәанынӡа инаигӡарц. Убри аҟынтәи аус адаҳаулоит, уаҟаҵәҟьа дааҳаԥхьоит, ҳаицәажәоит. Шәара ишәҳәеит, нас, еиуеиԥшым асанкциақәоуп, иаҳҳәап, аԥҟарақәа зынӡа еилеигозар, усбарҭала имышәхуеит ҳәа. Убас еиԥш ахҭысқәа ҟалахьазу? Иҟан акык-ҩбак ахҭысқәа, аха урҭ ахҭысқәа, ишԥасҳәари, усҟак хыԥхьаӡарала ирацәаӡам, уи ахҭысқәа хыԥхьаӡарала ирацәаӡам. Иҟан ахҭысқәа, иара уаанӡа априватизациа ҟазҵазгьы мап ахьацәикыз, уи зегьы ахҭысқәа ыҟан. Аха ара ишәымбо, знык аԥара алаҵаны игеит, нас судла ианимуха, нас аҳәынҭқаргьы иԥарагьы иургьежьыроуп. Уаҟаҵәҟьа абас аимак-аиҿак алҵуеит. Уигьы даара иазхәыцны аус адулоит. Сара агәаанагара исымоу убри ауп, иахьынӡалшо, абри зегьы раԥхьаӡа иаҳҿаҳаз иаҳамҭо, иара априватизациа ахьынкылаҳго дзакәугьы дыҭҵааны, убри иаазхәо дыҭҵааны, иара инапы аҭоурых ҭҵааны, иара авторитет имоу абанк аганахьалоума, егьырҭ ашәахмаҵзура аганахьалоума, зегьы ҭуҵаароуп. Убри ҳара ҳнапы иакуп, зегьы дыҭҵааны, убризы ауаҩы мамзаргьы убризы анаплакы ҳилаӡалароуп. Абас ауп ишаҭаху. Аӡәгьы изы имаӡаӡам ишыҟоу обиектқәа аус рмуӡакәа шықәсы рацәала аус игылоуп, хархәарада. Убарҭ обиектқәа ирлахьынҵахои? Уажә иаҳҳәап, ара ҳашьҭахь иҟоу Аҟәа авизит карточкақәа иреиуоу ақьафурҭа, Амроума, уаанӡатәи аԥсшьарҭа аҩны, Тбилиси ҳәа изышьҭаз, ЦУМ, нас урҭ реиқәыԥхьаӡара ҳзалагом зегьы, аха абас еиԥш иҟоу обиектқәа ирлахьынҵахои? Сара исҳәарц исҭаху, априватизациа зызу, мамзаргьы аӡәы идкыланы имоуп, хархәарада. Ари зыӡбахә бҳәаз обиектқәа зегьы аҭыԥантәи Аҟәа аиҳабыра рнапаҟны иҟоуп, ҳәарада, аус адырулароуп. Аха са сзааҭгыло систематә азнеишьоуп сзааҭгыло. Систематә азнеишьала иуҳәозар, системала иуҳәозар, ҳәарада, ас ииашаӡам, асҟатәи ашықәс ҵит, 28 шықәса ҵит аибашьра еилгеижьҭеи, рҩыза обиектқәа аус руроуп. Ари аха аҳҭнықалақь ахаҿсахьагьы аруадаҩуеит, иаҳгәаԥхаӡом, аԥшӡацәагьы иргәаԥхаӡом, ҳәарада, аха ус ианыҟала, сара агәаанагара сымоуп, аӡәы инкылан имоума, аӡәы дахылаԥшуама, уи са исыздырам уажәы, аха убри азы аҭагылазаашьа рыҭатәуп, документла еиқәыршәаны, ирыҭаны, аҿҳәара рыҭаны, аус уны, обиект ахаҿсахьа рбзианы аусура иалаго, ажәларгьы ирыхәо, аҳәынҭқаррагьы ирыхәо, даргьы ирыхәо убыс иҟаҵатәуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Ишыҟаҵатәу абасоуп, уаҳагьы ԥсыхәа аҟаӡам. Мамзар ас иара обиектқәагьы еилаҳауеит ишнеи-шнеиуа, даҽа 20 шықәса ас иҟалар, еилаҳауеит, нас инукылогь ҟалом, иуҭиуагь ҟалом. Иааихәахьазар уа ақәшаҳаҭраҟны уажәраанӡа исҳәон еиԥш, уа аҿҳәарақәа имамзи, аҿҳәарақәа зынаимыгӡеи? Уигьы излацәажәатәу усуп. Зегь ҳазнеиуеит, абри аҳәынҭқарра ҽарӷәӷәароуп, алеишәа ҽарӷәӷәароуп, зегь уахь ҳазнеиуеит. Ас ари ҳәарада изакәандароуп, изакәандароуп. Нас ус еиԥш иҟоу ауаагьы закәанла знеишьа аҭахызар акәхап. Ҳаргьы, исҳәарц исҭаху убриоуп, сара уажәы жәлала хьӡыла исыздырам, аха ираҳҭап азин, ус акәзар, сара убыс гәаанагара сымоуп, аха уи аиҳабырагьы ирыӡбозароуп, азин раҳҭап, аҿҳәара раҳҭап, ҭагылазаашьа рзыҟаҳҵап, документла, қьаадла еиқәҳаршәап, иаашәхә, ма арендала ижәга, аха иҟашәҵа, аҿҳәара шәаҳҭап, иҟашәҵа, сара убыс сгәы иаанагоит. Абри уаанӡатәи асанаториқәа, МВО, ПВО ҳәа иҟаз, иҟоу, нас игылоуп убарҭ ахыбрақәа, убарҭ ирлахьынҵои? Ишышәҳәаз еиԥш, рлахьынҵа иахьала иуадаҩуп, иахьала рлахьынҵа уадаҩуп. Шәа ишыжәдыруа еиԥш, 2010 шықәса рзыҳәаноуп ҳәа сыҟоуп, аиқәшаҳаҭра рыман Урыстәыла аиҳабыреи Аԥсынтәыла аиҳабыреи, убри аиқәшаҳаҭра иамаданы урҭ аурыс ҳәынҭқаррахь ииасуан. Аха убыс аҭагылазаашьа ҟалеит, дара атәылахьчара аминистрра мап ацәыркит, 2012 шықәсазы арзаҳал рышьҭит, мап ацәыркын, нас убыс уахьгьы даргьы рымгакәа абас инхеит. Ҳара иҳахьчоит абри ахьчара, ҳхахьы иадаҳҵан, есышықәса 10 миллионк инацны иаҳшәоит абри ахьчара азыҳәан. Ахьчара азыҳәан. Аха иџьоушьаша, 2014 шықәса ашьҭахь, маи мза ашьҭахь, уа шьоукы инеин абри еихагылоу ахыбрақәа арендла иргеит, арендагьы уа шықәсык, шықәсык, шықәсык ала акәын ишыҟаз, абас шықәсык, шықәсыла, абас иахьанӡа, абас иааит. Иахьа еиқәшаҳаҭра ҳамаӡам, даргьы акомитет еиқәшаҳаҭра ҳәа акгьы ыҟаӡам. Иахьа уа иҟоугьы, изгақәаз, да, уа иҟоугьы цқьа еилкааны макьана исымаӡам, аха ҳара еиқәшаҳаҭрас иҳамоу убриоуп, иҳахьчоит, аԥара ҳшәоит. Есымза ҳа ҳауп изаҳҭо, абанҭ изыхьчо, убырҭ ираҳҭоит аԥара, изыхьчо убраҟаҵәҟьа. Еимырымхырц, идмырҳәырц, ирымбгарц, избанзар агәашә аартуп, иарктәуп, мамзар зегь ҭалан, абас аамҭақәак ҳрықәымгәыӷуеи, аха сара ус аҭҵаара саҿуп абри азҵаара, аиҳабырагьы ҳаицәажәара ҳаман, даргьы саргьы, ари шьҭак ахь икылгатәуп, ма иӡбатәуп. Иабанӡа ас, иабанӡагылоу, иабанӡа ҳахьчо абас? Убри азҵаара хадоуп ҳа ҳзыҳәан, изхадоу убриоуп, иара обиект даараӡа крызҵазкуа обиектуп, убри азыҳәаны ашықәс нҵәаанӡа аус адаҳулароуп, сара убыс агәаанагара сымоуп. сара сгәаанагара убыс иҟоуп, абри аинвестор даар иаҳҳәап, тәым ҳәынҭқарра аҟынтәи. Тәым ҳәынҭқарра акәымзааит, аҩныҵҟатәи инвестор акәзааит. Иҟоуп абри, иаҳҳәап, Смецко ихьӡ зху ара иҟаз асанаториа. Идырбгеит, ахыб амам, акы амам, арахь иара даараӡа угәы ззыбылуа обиектуп, иԥшӡароуп, егьиуп, уи апарк, еицырдыруаз, Европа ирдыруаз паркын, иаҳҳәап. Ауаҩы даар, абас абри сышәҭ, иҟалозар. Арахь уи аҭоурыхтә-культуратә Аҭоурых-культуратә баҟоуп, аха исышәҭ, абри зегь ҟасҵоит, иара исырӡуам, ахаҿсахьа сырӡуам, иара аус шауаз еиԥш убыс санаториа ҳасабла абас аус асыруеит, зегь рыла еиҿыскаауеит, аусутә ҭыԥқәа ҟалоит, ашәахтәқәа сшәо салагоит, егьи ҳәа, мап ҳкру иҳамкру? Арахь ҳа ҳҳәынҭқарра аҟаҵара цәыуадаҩуп, ҩыза обиектқәа шаҳамуа, ари зегь аҳәынҭқарра иалшаӡом. Азҵаара сымоуп саргьы, мап ҳкру иҳамкру? Мап, 10 миллион доллар ҳаҭ ҳәа иаҳҳәома, мамзар усҟак сызшәома, аха шәа шәсыхәаԥш, шықәсык, ҩышықәса, хышықәса рыла зегь сырмазеиуеит иҳәар, сара ус агәаанагара сымоуп, аиқәшаҳаҭра бзиа ҟаҵаны, уаҩҵас закәанла икылганы иаҳҭар, ибзианы ирԥшӡаны иҟаиҵар, иаргьы ихәоит, ажәларгьы ирыхәоит, ҳаргьы ҳаԥсы ҳшьоит. Ари азҵаара акәамаҵамарақәа Аи, акәамаҵамақәа рацәоуп, аха ажәлар ус рҳәоит, аи, ирҭиит, ирырҭеит, ирырҭеит, бзиоуп, ибзиоуп, аӡәгьы иаҳҭаӡом, иаҳҳәап, аӡәгьы иаҳҭаӡом. Аконкурс ҳәа иқәҳаргылоит, иаҳҳәап, аконкурс ҳәа иқәҳаргылоит. Аԥхьа иргыланы аԥсуа жәлар абра иқәынхо ҳажәлар ираҳҭап азин, иргаат ирзыҟаҵозар. Аха иаҳзыҟамҵар, уи амш зыхәхо арахь иара бгоит. Ари рыцҳарами, зынӡас ибганы, уи аҵлақәагьы бааны, зегь ҳцәыӡыр, уи рыцҳараӡами? Арахь абри уҳәан-сҳәан, абри арӷакра, аполитика азҵаара аҵаҵара, уи ҽеимзар ҟалап. Сызгәаанагарала, ари аҩыза обиектқәа изгоит уаҩҵас иазныҟәо, уигь дыҭҵаатәуп, ҳәарада дыҭҵаатәуп, уаанӡа исҳәан еиԥш дыҭҵаатәуп, ус са исҭахуп, исышәҭ ҳәа усгьы ҟалаӡом. Иара имазара, имоу абизнес закәу, иҭоурых шыҟоу, зегьы ҭҵааны, зегьы усҟаны иаҳа иманшәалахоит. Абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа иаҳа рымҽхак ҭбааны рылацәажәара хәҭаӡами, иара ауаажәларратә палатоума, аҭоурыхтә-культуратә баҟақәа рыхьчаразы аусбарҭоума, рхаҭарнакцәа аалархәны агьины, нас ацәажәарақәа цәырымҵырц азыҳәан акы ахьы азнеира. Иашоуп, ҳәарада, иаҳҳәап, обиект, уи обиект аус, уи ҳамҳәеи аус ауӡом, даҽа обиект иаҳа иманшәало, иаҳа амал-шьал зҭахым иаҳҭозар, изиаҳамеи, усҟан иаҳҳәар ауеит, абри акультуратә обиектқәа ихахьы иганы аремонт ҟаиҵаат, аргыларақәа ҟаҵаны, егьин, убригьы абас иадҳәалашәа иара иаҳҭаӡом. Иадҳәала Аԥсынтәыла азыҳәан акы ҟаиҵаат, ани шәахтә иишәо хыхь уигьы ҟаиҵаат, егьи, аха абри зегьы нтәарак, Асҭанда, уажәраанӡа исҳәан еиԥш, абри аҭагылазаашьа Аԥсынтәыла иҟаҳҵароуп, игәаԥханы, ауаҩы игәаԥханы дааны абраҵәҟьа абри аԥшӡара иҟоу схы иасырхәандаз, абра ауаагьы срыхәандаз, саргьы схы раԥхьаӡа иргыланы абизнесмен ихы дашьҭоуп. Уи аӡәы агәра имгаат, шәа шәыбзиоуп, аԥсуаа шәыбзиоуп азыҳәан сшәыцхраауеит ҳәа, уи нас знык гәыҳалалрак ус инақәыршәаны ак ҟаиҵар ауеит акәымзар, ус џьаргьы иҟалаӡом. Уажә иаҳҳәап, ирацәаны аҩызцәа ҳамами, нас Урыстәыла уа аҵара ҳҵон, егьиуан ҳанхон, зегьы иабацо, Черногориа, Хорватиа, Адриатика, абрахь ицоит, убрахь иаархәоит, убрахь, избанзар, избан, ҭагылазаашьа иаҳа еиӷьызшәа рбоит, еиӷьызшәа рбоит, иаҳа рхы иадырхәоит. Беслан Сергеи-иԥа, шәара шәусураҿы шәызхымԥо принципқәа ҳәа акыр ыҟоума? Ҳәарада, амцҳәара ҟалаӡом. Амцҳәара ҟалаӡом. Сара санхәыҷыз инаркны исдырҵон, исарҳәоз убри акәын, амцҳәара ҟалаӡом. Аусураҟынгьы ҟалаӡом амцҳәара, аҩныгьы ҟалаӡом амцҳәара. Ҳара аҵыхәтәантәи аамҭазы, аиашаз иаахҵәаны, хәыҷык абри амц ҳашьцылеит. Амц ҳашьцылеит. Ҳажәлар рҟны убыс иҟалеит. Изыхҟьазгьы сыздырам, даараӡа ирыцҳарахеит. Мыцҳәарыла аҳәынҭқаррагьы узыргылаӡом. Ауаҩы аиҳабыра суҭар, уаҵәы зегьы иахышәшәа ҟалоит, пенсиа 15 нызқь уоуеит, уалафахәы акәзар, зегь рыла уныҟәнагар ҟалоит ҳәа, ас ажәлар рыбжа кны, уи аҭагылазаашьа уадаҩхаӡом. Нас аҵыхәтәаны ишнеиуа, иабаҟоу ҳәа иуҿагылоит. Нас аҳәынҭқар иавторитет арӡуеит, аҳәынҭқарра ҵнашәаауеит ари аҩыза аусқәа. Азакәандара аус есымша аҳәынҭқарра ҵнашәаауеит. Сара абри аҵыхәтәантәи ашықәсқәа иҟаз апроблемақәа, нас уи зегьы иаҳдыруа проблемоуп, изыхҟьаз зегьы абри азакәандароуп. Беслан Сергеи-иԥа, ҳазыхынҳәып ҳтема хада, абри априватизациатә процессқәа ҳанрылацәажәо, шәара шәгәанала, ауаажәлар рзыҳәан иаартны, абри акоррупциа ҭыԥ амамкәа аҟаҵара азыҳәан иҟаҵатәуи? Иҵегь аус адулатәума, убри азҵаара шәышԥахәаԥшуеи? Абри уажәраанӡа ҳазлацәажәоз аконкурс аума, аукцион аума, уи ҳәарада, даараӡа ԥхьаҟа иҳазго шьаҿоуп, даараӡа ԥхьаҟа ҳазго. Нас уаҟа сара уалны исыду акомитет аганахьалагьы абри аконкурс ишаҭаху аԥҟаррала ажәлар зегьы ирзеиԥшны, зхала зырхәо ирзеиԥшны убри аиҿкаара. Убри ҳәарада ҳара иаҳуалуп, уи даараӡа азҿлымҳара асҭоит, даргьы сусуцәагьы ирасҳәахьеит, уи аганахьала, ишԥасҳәари, ауаҩы жәакьынаак изымҳәо убыс иҟаҳҵароуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам, саргьы ааԥхьара ҟасҵоит, ателевидение схы иархәан, аконкурс агазеҭ аҟны ианаҳкьаԥхьуа рхала дырхәаат, ирылшозар, ирымазар аҭагылазаашьа, ҳа ҳзыҳәан гәахәара дууп, рхала дырхәыр, бзиала шәаабеит ҳәа раҳҳәоит зегьы. Агьырахьы, ирҭиит, ма, ишԥасҳәари, ирымҭир акәым. Ус анакәха, иҳадаҳкылап даҽа қәҵарак, ҳаицәажәаны зегьы ҳаҟәыҵып априватизациа, ма априватизациа ҟаҳҵозар аконкурс ахь икылаагап. Уаҳа даҽа мҩа ыҟаӡам, Асҭанда, араҟаҵәҟьа. Ма иҳадаҳкылароуп ақәҵара ду, уи ихьанҭоу қәҵарахоит. Аӡәгьы имҭаӡакәа ҳадтәалазар, уи нас уигьы иабанӡаҳахәо? Ну, иабанӡаҳахәо? Ус иҳахәаӡом. Агьырахь априватизациа ахь икылаҳгозар, аконкурс, аукцион хаҭала азҿлымҳара аҭахуп, иаҭахызар акомиссиа есымша сара сазыхиоуп алацәажәара уи аганахьала. Аҳәынҭқарратә мазара азы аилак иара ахаҭа ишаҳәо еиԥш, ари аҳәынҭқарратә малоуп, аҳәынҭқарратә мал ахылаԥшра. Хымԥада, нас, ари аилак аҟны, ари аусхк аҟны иҟаҵогьы ыҟоуп, иҟаҵатәугьы ыҟоуп, апроблемақәагьы ыҟоуп, уи, нас, зегьы ефирк иҳазҭагӡаӡом. Нас, ара ахәҭак, апроблемақәа ахәҭак ҳрылацәажәеит. Ҳдырраҭара уажәшьҭа ихсыркәшоит, ҳаиҿцәажәара хсыркәшоит. Беслан Сергеи-иԥа, абри апроект «Амчра» аҟны убыс иазгәаҭоуп, ҳзыҿцәажәо ачынуаа шықәсык анаҩс еиҭа ҳарҭаауеит, еиҭах ҳрыҿцәажәоит, абарҭ азҵаарақәа еиҭахгьы ираҳҭоит. Нас усҟан изыхьӡаз, изхьымӡаз усҟан еилкаахоит шықәсык анаҩс. Шәара шықәсык иалагӡаны шәшахәаԥшуала, абарҭ еиқәҳаԥхьаӡаз апроблемақәа рҟынтә ишәзыӡбои, абыржә иахьа шәшахәаԥшуала? Ашықәс ҵаанӡа абри ауалқәа зқәу, ашәахтә аганахьала арендақәа, абарҭ аус рыдызулар сҭахуп, избанзар абри ауал анрықәу, ауал анҳақәу, ауал дара ианрықәха, ҳаргьы аҳәынҭқаррахь ауал ҳақәхазшәа убыс агәаанагара ҟалоит. Убри аус адызулоит. Уи адагьы егьырҭ аус ҳаҿуп, аха убри, ҳәарада, уи ҳаӡбароуп. Уи ашьҭахь ани иаҳҳәоз ареестр, уи есымша ҳаҿызароуп, уи ҳәарада. Нас абри ахылаԥшра, аиқәшаҳаҭрақәа иҟаҳҵаз уаанӡа иҳамоу аиқәшаҳаҭра, убри анализ ҟаҵара салагоит, ҳәарада, абри анализ ҟаҵаны, досу ишԥанаигӡо абри аиқәшаҳаҭра иану аҭагылазаашьа. Уи анализ иаҳнарбоит, иахьақәыӷәӷәатәу, аус даҽакала иахьацныҟәатәу анализ иаҳнарбоит, усҟан ҳаргьы аҭагылазаашьа иҳаҵанаҳәоит ҳхы шымҩаԥаагаша. Аӡәы ҳаиқәшаҳаҭра хырбгоуп ҳәа аус ахь икылаҳгома аусбарҭахь, мамзар ҳаицәажәаны, акахьы ҳазнеины, аиқәшаҳаҭра даҽа еиқәшаҳаҭрак ҟаҳҵома, уи нас аԥсҭазаара иаҳнарбоит. Абас аус аауроуп. Нас уажәраанӡа исҳәан еиԥш, иҵегьы ареклама ҟаҳҵап, иҵегь сара агәаанагара сымоуп, аҭагылазаашьа иаҳа иманшәалахап ҳәа уажәраанӡа исҳәон, акриминоген ҭагылазаашьа иаҳа иманшәалахоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Сара исгәаԥхоит уажәы ақалақь ахадара аҷкәынцәа рҽеибаркны ҿыц ахадара инеиз иҟарҵо, русушьа асфальтоума, абрахь аныҟәарҭақәоума, егьиума, ну, угәаҳәартә иҟоуп, абри зегьы ақәҿиарақәа даргьы ианроу, ҳаргьы иаҳа ҳаиӷьхоит. Ҳаргьы нас ҳанцәажәо, инвестор ҳаниацәажәо, ҳабӷа ӷәӷәаны иаҳа ҳцәажәоит, иаҳа абас ҳшыбзиоу, аус шаауа егьи ҳәа иаҳҳәаша ҳҳауеит, иаҳҵаша ҟалоит. Абри ҳаӡбароуп. Нас ани уажәраанӡа исҳәан еиԥш, ани МВО, ПВО-гьы ҩыџьа аҭыԥ иқәҵатәуп, шьҭа абрагьы егьи ҳаӡбап, зегьы абас хәыҷы-хәыҷла абас ԥхьаҟа ҳцароуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Ажәакала, шықәсык анаҩс еиҳа конкретла ҳрылацәажәартә ҳҟалоит, аҿырԥштәқәа иаҳа ҳарзааҭгылар, иаҳа ҳаргәылалар ауеит. Уажәы нас макьана ҿыц аусура шәалагеит азыҳәан аҿырԥштәқәа хықәкыла сыргәыламлаӡеит. Аха сара уажәы ишәҳәаз хәыҷык исгәамԥхо, шықәсык ҵаанӡа ҳаиқәшәаӡом, шәара излашәҳәо ала. Уи нас абри апроект аҳәаақәа аԥсуа телехәаԥшрахьы азин ҳамаӡам. Мап, мап, ианаашәҭаху. Уи абри апроект аҳәаақәа еилкаауп, ирҭагӡаноуп, ателехәаԥшцәагьы еилыркаар сҭахуп. Иҭабуп ҳаиҿцәажәараз, шәусураҿы ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Шәаргьы абас ақәҿиарақәа шәымазааит, аԥсуа телехәаԥшра даара пату ақәаҳҵоит, ари ҳара ҳтелехәаԥшроуп, ҳажәлар иртәуп, ҳажәлар рҿиара аҟны даараӡа ҭыԥ ӷәӷәа анызкыло акоуп, зегьы ихаданы иҳамоу инструмент аԥсуа телехәаԥшроуп. Уи ашәҟәгьы ҳаԥхьоит, акгьы ҳаԥхьоит, аха ателехәаԥшра сара дсыздырӡом аԥсуа нхаҩы иахьа аԥсуа телехәаԥшра ахәылбыҽха имыхәаԥшуа. Ақәҿиарақәа шәыдыскылоит, абзиарақәа шәзыҟалааит. Иҭабуп, абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.